أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puja keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah beserta keluarga ngon sahabat beliau yang setia sekalian. Penghormatan lôn tuan kepada ayahanda ngon bunda, kepada seluruh alim ulama, dan kepada seluruh keluarga, dan kepada seluruh bangsa Aceh, dan gaséh sayang lôn kepada seluruh keluarga dan aneuk-aneuk lôn. Nibak malam nyoe, sekaligus sebagai permohonan maaf lôn dan sekaligus sebagai untuk menyelesaikan dari sekian le konflik pertanyaan. Lôn cuma lôn meugadée nibak bangsa dengan kata-kata yang sederhana. Tulông neumeudoa keu lôn dan keluarga lôn tuan mandum. Semoga lôn woe bak Allah dalam keadaan syahid, dan semoga siuroe sigohlom merdeka nanggroe Aceh Darussalam, semoga Allah geupeusyahid lôn tuan dan mandum keluarga lôn tuan, sehingga hana lé pertanyaan-pertanyaan dan fitnah-fitnah untuk ukeue. Harapan lôn tuan pada seluruh bangsa Aceh neusadari bahwa kembali Aceh bak fitrah Aceh Darussalam Seuramoe Meukah wal Aman lam huköm Allah, nyan adalah kewajiban geutanyoe sibagoe bangsa Aceh. Nyan keunoe kewajiban lôn tuan sidroe Yahdi Ila Rusdi bin Basyah bin Budiman bin Adam. Nyan kewajiban geutanyoe bangsa Aceh untuk tapuwoe keumbali fitrah Aceh Darussalam. Bék geutanyoe tameuhuköm nyang troh dari huköm manusia tateurimong, nyang troh dari Allah tatulak. Nyan kareuna secara tanpa sadar geutanyoe terkafirkan dengan sistem. Maka nibak malam nyoe, lôn nyatakan nibak bangsa dan permohonan maaf lôn ateueh segala kekurangan dan kelebihan. Deungon jaroe 10 di ateueh ulée lôn meugadée nibak bangsa, tulông neuaminkan, neumeulakée. Semoga dan lôn dan keluarga lôn mandum-mandum adak jeuet paleng teulat siuroe sigohlom merdeka nanggroe Aceh Darussalam, banmandum kamoe woe bak Allah dalam keadaan syahid. Dan kepada ureuëng nyang fitnah-fitnah lôn barokon, mandum ka lôn peumeuáh. Peue sabab keu jeuet lôn peumeuáh? Kareuna meungingat lôn takot meunyoe habéh umu lôn hana pat neulakée meuáh lé. Teuma meunyoe ka neuteupeue nyan fitnah, untuk ukeue bék neufitnah lé. Kareuna lôn takot meunyoe ka lôn woe bak Po, ureuëng droen han teumé woe, han teumé lé lakée meuáh. Nyang keu nyan sagai lôn peugah. Kepada seluruh bangsa Aceh nyang ka neufitnah-fitnah lôn barokon, ét malam nyoe ka lôn peumeuáh. Dan bila ukeue nyoe hal nyang hana neuteupeue neupeugah, nyan kon hana lôn peumeuáh, namon lôn takot han lôn teumé peumeuáh lé. Sigoe teuk, leubeh ngon kureueng lôn lakée meuáh dan lôn meugadée nibak bangsa tulông neumeulakée, neukheun wa kulja dan meulakée bak Allah meunyoe gét beumeuaséh, beujroh, beuseumpurna, beutroh lagée tacita-cita, dan meunyoe hana gét neumeulakée beubagaih maté keudeh mandum, bék jeuet keu peunyakét lagée nyang ka-ka. Nyan sagai harapan lôn, hana bahasa lé nyang jeuet lôn peugah. Kareuna seuakan-akan, óh taeu kadang-kadang kondisi Aceh Darussalam Seuramoe Meukah nyoe beumeurdeka buwoe bak fitrah droe jih lam huköm Allah seuakan-akan lagée keupeuntengan pribadi óh lheueh keuadaan lawét nyoe. Namon, lôn meugadée sigoe teuk nibak bangsa, tulông neupahami, nyoe kon keupeuntengan pribadi lôn. Nyoe keupeuntengan geutanyoe mandum nyang peureulée tapeutanggong jaweueb nibak Allah ukeue. Neupeubuet hana neupeubuet, neutem hana neutem, neupeulaku hana neupeulaku, tanyoe teutab akan tawoe bak Allah dan tanyoe akan tapeutanggong-jawabkan mandum putra nyang tapeulaku. Sigoe teuk, leubeh ngon kureueng lôn lakée meuáh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.